höfum talað um þessar blokkir að sérhver kvísl í switch settingu eða if else settingu er raunverulega eins og sérstatt hlut verkefni, hlut markmið. Og ef að hins vegar þetta sem á að framkvæmi sérhver kvísl er mjög einfalt, þá er svo sem engin ástæða til þess að búa til sérstatt fallakall. En við höfum sem sagt kallað þetta blokkir, þennan kóða sem við setjum slaufusvega utanum. Og það sem er mikilvægt er það að breytur sem eru skilgreindar inn í blokkum eru lokal gagnvart blokkinni eins og það heitir. Það eru á íslensku köllum við þessu staðværar. Eru staðværar inn í blokkinni. Og gildisvið þeirra er blokkin sjálf. Gildisvið, það er það sem við köllum skóp. Hvað eigum við við? Já, við mögum segja líftími þeirra er inn í blokkinni. Og hér á að standa variable names declared in the block can not be reused outside the block. Þá ekki að vera hérna can, heldur can not. Skulum aðeins kíkja á þetta hérna. Sjáum hér í else if hluta hérna. Þessi virkni í þessu forriti, hún skiptir ekki öllu máli. Skoðum bara beint hérna else if hluta. Þetta er sem sagt if setning hér sem að það sem að opnast blokk með slaufusvega og lokast blokk aftur og inn í blokkinni er yfirlýsing á breytu. Þannig að vera að lýsa yfir breytu sem heitir subtotal af tæginu doppul. Að því að þessi breyti er skilgreind hér inn í blokkinni, þá er hún það sem heitir local to the block. Hún er staðvær í blokkinni. Það þýðir það að hún er ekki aðgengileg fyrir utan blokkina. Það er ekki þetta að vísa í hana fyrir utan blokkina. Já, og þá átta ég mig á því hvað var átt við með þessu hér á undan. Variable names declared in the block can be reused outside the block. Það sem er átt við, þetta er rétt. Þetta var ekki rétt hjá mér það sem ég sagði að þetta ætti að vera cannot. Það sem er átt við hérna er það að nöfnin á breytunum er hægt að endurnýta fyrir utan blokkina. Það er hægt að vera semst með sömu nöfn á breytum fyrir utan blokkina. Það er bara ekki hægt að vísa í breytu sem er fyrir utan blokk sem er skilgreind inn í blokkinni. Ef við reynum aðeins að útskýra þetta betur hér, þá erum við með skilgreiningu eða yfirlýsingu á breytu hér inn í blokkinni sem heitir subtotal. Að því að hún er skilgreind hér inn í blokkinni, þá er gildisvið hennar breytunar einmitt í þessari blokk. Það er að segja, hún er ekki lifandi fyrir utan blokkina. Það þýðir það að ég get ekki vísað í breytuna fyrir utan blokkina. Nú skulum við aðeins opna þetta forrið 3.8. Hérna inn í CodeBlocks. Athugum hvort við getum þýtt þetta. Ekki vill hún þýða það. Skulum sjá hvort við getum fundið villuna. Já, það var, við vorum með bíl hérna á milli sama sem, munið það sama sem er eitt virki, það má ekki vera bíl á milli. Sama sem þið sem er reitt samanburður verður að vera án þess að hafa bíl á milli og það er reyndar hérna niður í líka, sama sem. Prófum þetta svona. Já, nú þýðist þetta. Og hvað vorum við að gera hér? Við erum að lýsa yfir breytunni subtotal af tæginu doppul inn í blokkinni, sem sagt ekki fyrir utan blokkina efst í forritinu. Það þýðir það að fyrir utan blokkina, segjum bara hér á eftir else hluta, ef ég segi subtotal er sama sem
0 og þýði þetta þá kemur error subtotal was not declared in the scope það segja það ekki búið að skilgreina breytuna subtotal í þessu gildisviði, scope gildisvið subtotal skilgreint inn í blokk ekki lifandi fyrir utan blokk þess vegna má þetta ekki hins vegar það sem ég get gert það að endurnýta þetta nafn fyrir utan blokkina nú get ég sagt þess vegna Já, geti þess vegna sagt int subtotal er saman eins og 0 búið til núna subtotal af tæginu int þetta gengur ég að endurnýta nafni subtotal skilgreina af tæginu int en áður var það skilgreint af tæginu doppul inn í blokk og var einhver lifandi þar þannig að þetta það sem átt við þegar sagt variable names declared in the block can be reused outside the block. Það það sem ég að gera hér. Endur nýta nafnið. Og aðtöðu þegar við að tala gildisvið. Að þegar við skilgreinum hérna breytur uppi í fremst í mainforriti, þá gildisvið þeirra inn í þessari blokk. Það að segja inn í mainfallinu. Blokkin fyrir mainfalli byrjar hér efst með slaufusvega og endar neðst. Þannig að Þessi breytunöfn, sale type, number, price, total, eru aðgengilegar allstaðar inn í þessari blokk, þar með talið inn í öðrum blokkum sem að búnar eru til í þessu meinfalli. Sjáum til dæmis það að double price, neð double total, total breytan sem að tæna double, hún aðgengileg hér inn í blokkinni sem til eru uppsetningunni vegna þess að hún skilgreind fyrir utan þá blokk hún raunlega í þeirri blokk sem umlíkur þessa hérna blokk þannig að það í lagi þannig að þetta var dæmi lokal breytu eða staðværa breytu nú Ég ætla að sleppa þessari umfjöldi hérna statement blokkir og föll vegna þess að við erum ekki byrjuð að tala hérna föllin. Og þetta atrið sem ég búin að nefna aðeins þar að segja. Ef að breyta skilgreint eða nafnötu heldur skilgreint sem breyta í tveimur blokkum sem önnur umlíkur hina það sé ein blokk skilgreint sem inn í annari blokk þá erum að ræða sko tvær mismunandi breytur það tvær mismunandi breytur það við sáum það í þessu tilviki þegar ég skrifaði hér og eftir, þá var ég með int subtotal sem samanefn en breytunar og skilgreindar í mismunandi blokkum. Þá erum að ræða mismunandi breytur. Og önnur af þessum breytum bara lifandi í innri blokkinni og það ekki hægt að nálgast hana í ytri blokkinni. Það að segja að double subtotal bara lifandi í innri blokkinni og það ekki hægt að nálgast hana fyrir utan blokkina. Við sáum þá villu áðan þegar við reyndum að segja subtotal saman sem 0,0 án þess að endur skilgreinana og hinn breytan einhverjum lifandi í ytri blokkinni og ekki hægt það ekki hægt að vísa hana inn í innri blokkinni Já, ekki hægt að vísa hann í innri blokkinu, það státtið ekki alveg rétt vegna þess að við sjáum jú dæmi það að við getum, þó við skilgreinum hér, ef við skilgreinum breytu fyrir utan eins og total, þá hún vissulega aðgengileg hér inn í innri blokkinu. Það hins vegar ekki hægt að vísa í breytu sem skilgreind í innri blokk að vísa í hana fyrir utan. Nú, við kannski endum þetta þá á þessu dilta dæmi hérna. Spurningin
Hvert úttakið í þessum kóða hérna? Við erum með, við skilgreinum hérna fyrst x sama sem 1, sem heiltölu. X er heiltalan með gildi 1. Við skrifum út gildið á x, svo opnum við blokk og skrifum aftur út gildið á x. Skilgreinum síðan nýtt x. Athugið það að þetta er leyfilegt að skilgreina nýtt x inn í blokkinni vegna þess að það er annað minni röfla sem er tekið frá. Þetta er ekki sama minni sólvið. Við erum komin í hérna blokk þar því það er fáum röfla annað öðru minni sólvið er útlutað fyrir þessa breytu. Hún hefur gildið 2 og svo skrifum við út x. Hvaða x er þetta hérna? Er það þetta x sem er skilgreint í blokkinni eða er það x hérna fyrir utan? Og svo skrifum við aftur út x hér þegar blokkin er búin. Hvaða x er það? Er það x sem er hér inn í blokkinni? Eða er það x sem er hérna fyrir utan? Ég geta aðeins velt þessu fyrir ykkur. En við skulum... sækja hérna. Forrit sem heitir testblokk, þar sem ég er búin að setja þetta inn í mainfall. Sem sagt, við lýsum yfir breytu á tæginu x og hún fær gildið 1. Fyrir ekki, við lýsum yfir breytu á tæginu integer og hún fær gildið 1. Við skrifum út það gildi. Þannig að hér í þessari séátt setningu getur nú ekki margt komandi greina. Þetta x hlýtur að vera með gildið 1. Það er ekkit annað x mögulegt á þessum tímapunkti. Svo opnum við blokk og skrifum út x aftur. Hvaða x er það? Já, á þeim tímapunkti er heldur ekki búið að lýsa yfir neitt annarri breytu heldur en þessu x hér. Þannig að það x hlýtur að vera tilvísun í x fyrir utan. Athugið að inni í blokk getum við vísað í breytuna sem er skilgreind fyrir utan blokkina. Það er leyfilegt. Síðan lýsum við yfir öðru x hérna. Núna með gildi 2. Það er leyfilegt, við erum raunverulega að búa til okkur til lokalega staðvara breytu x sem hefur gildi 2 sem er ekki sama sem x hérna fyrir utan. Þetta er raunverulega annað minnisólf. Og svo skrifum við út x hér. Já, þá gildir það að þegar við erum að skrifa út að vísa í tiltekna breytu inn í blokk að skilgreining að nýjasta skilgreining á breytun er notuð inn í blokkinni. Þannig að nú vorum við nýbúnar að skilgreina x hér með gildi 2. Þannig að við erum raunlega að skrifa út gildi 2 hérna. Tilvísunina í þetta x hér vísar raunlega í skilgreininguna hérna fyrir ofan. En þegar við vorum hérna uppi og skrifum út x, þá var ekki búið að endur skilgreina s hér. Þannig að þá var ljóst að tilvísunin x hér átti við skilgreiningun á x í ytri blokkinni. Svo að lokum er þegar blokkin er hættir keislu, þá setningarnir í blokkinni hættir keislu, þá skrifum við út x aftur. Hvað x er það? Já, það getur ekki verið x sem er skilgreind inn í blokkinni vegna þess að það er ekki hægt að nálgast minnisólf breytna sem eru skilgreind inn í blokkum fyrir utan blokkina. Fyrir utan blokkinna, það er ekki hægt. Þannig að þetta x hérna hlýtur að vera x-ið sem er skilgreint hérna í main. Þannig að ef að þetta er rétt hjá okkur, þá ætti að koma út 1 hér, 1 hér, 2 hér og 1 hér. Sérst 1, 1, 2, 1. Prófum að þýða þetta. Skrifa út 1, 1, 2, 1. Þannig að það sem er semst mikilvægt að gera sér grein fyrir í þessari umfjöllun er að það eru til breytur sem eru svo kallega staðværa breytur, lokal breytur eins og þessi double subtotal. Leið og breyta er skilgreind inn í blokk, þá verður hún staðvær í blokkinni, líftími hennar er eingöngu í blokkinni og ekki er hægt að vísa í viðkomandi breytu fyrir utan blokkinni.
blokkina. Það hins vegar hægt að endurnýta nöfnin. Það þetta raunverulega endur skilgreina, nota sama nafn, gefa því sérst annað tag þess vegna, eða gefa því sama tag fyrir utan blokkina.